عندنا Non, non, beaucoup de stades. عندنا Alger, vous avez des stades pour s'entraîner à Alger؟ Stade pour l'athlétisme عندنا واحد فريد واحد فريد. Qui ne répond pas aux normes internationales actuellement. تاع 5 juillet. تاع 5 juillet. تاع صح، وتاع 5 juillet. Juillet، وتاع 5 juillet لازم تقاسموا salle musculation مع les clubs de foot. هادو il y a un club de foot اللي Alors que le ministre de la Jeunesse et des Sports avait dit clairement, par exemple, pour le stade d'athlétisme, il restera aux gens de l'athlétisme. Or, on voit que ça crée des problèmes et qu'il y a des difficultés d'entraînement. Non, il y a ضجه كبيره. عن بالك مثلا يجيو l'MCA يونطرينيو، ما نهضروش اسيدي، l'MCA sont dans une salle, c'est pas un problème, mais le problème c'est كي تبعوهم les هذاك les supporters من بعد البنات. حنا on n'a pas toute cette les supporters يجيوك dans les couloirs et cetera. En plus عندنا toute l'élite pratiquement تاع حنا تاع هذه خاطر غير ما نهضرش على ال cross مثلا بورعده، هذوك les Jeux Olympiques تاعنا ما يونترينيو في la salle de musculation هذيك الاخرى اللي صغيره، داو la grande salle. حنا تفاهمنا على les locaux de toute façon هذه c'est Non, pourquoi on a cité cet exemple؟ C'est pour montrer les difficultés rencontrées sur le terrain par les athlètes. En dehors de ce problème de la salle de musculation, il y a des intrus, il faut le dire, qui viennent entraver le travail des athlètes. Ils viennent s'entraîner pour le plaisir, ils prennent la piste. Parce qu'ils prennent des couloirs. Parce qu'ils payent. Parce qu'ils payent, ولا parce qu'ils sont connus, ils ont des influences, ils passent. Il y a beaucoup de gens qui viennent. Parce que quand vous partez l'après-midi ou le matin sur le stade تشوف شكون اللي entraîné, peu d'athlètes d'élite. Là, Il y a une masse de gens. Là, c'est les statuts des on revient au statut des il faut gagner de l'argent. Les difficultés, on revient. Oui. Vous avez parlé de Annaba. Oui, Annaba. Allez-y. Ça me remonte comme ça de rappeler Annaba, Annaba a quatre stades d'athlétisme. On avait organisé un championnat d'Afrique. Un championnat d'Afrique. Un championnat d'Afrique, un meeting de très haut niveau. On avait tout un matériel à l'époque qui a été acquis spécialement pour les championnats d'Afrique. Mais ce matériel, malheureusement, n'a pas servi à grand-chose. D'accord, ça c'est un fait par le passé. Aujourd'hui, il ne sert plus. Mais c'est triste. Comment, vous, en tant que président de fédération, redynamiser l'athlétisme sur Annaba, redynamiser l'athlétisme à l'intérieur du pays؟ Comment faire؟ Le constat est fait. Comment avancer؟ Nous, on est en constant تواصل جيد مع ال ministère de la Jeunesse et Sport. On leur a fait un programme sur les infrastructures باش يديروا لهم matériel, etc. Ils sont d'accord. Ils nous ont donné l'enveloppe a été signée. On attend. D'accord, matériel. Pour tous les Là, l'élite, c'est une autre histoire. C'est que le financement, c'est le fonds de wilaya. Le fonds de wilaya، عن بالكم باللي الوالي هو اللي يديسيدي في ال football يدي كلش. ال football يدي 90%. الوالي pour faire plaisir, il oublie les autres sports. يدي 90% ساعات. Il y a certaines communes ولا pardon certaines ولايات يدي 90%، وال 10% الباقي يروحوا في كل الرياضات الاخرى، مثلا basket، volley، هذه الجمباز. C'est les DJS qui donnent؟ Ça, moi, je ne connais pas le mécanisme تاع الميكانيزمات هذو، ما نعرفهمش كثير، لكن اظن هذا هو. كل واش يقولوا لي، يقول لي ولدي football دي 90%. عنده قال مدوا ال football، من بعد نشوفوا حتى les clubs اللي en division d'honneur كاملين يديو اكثر من العاب القوى ولا كي عندها des là. Je pense que le ministère a commencé à penser à ce problème-là parce que علاه دركا عندنا la base، عندنا la tête qui ne sont pas très bien reliés، ماهمش لاصقين ملاح. Parce que c'est vrai que les fédérations, à mon avis, أنا je suis président de fédération, je l'ai fait deux fois. Les moyens pour pouvoir prendre l'équipe nationale, ما عندناش مشكل. الفرق الوطنيه ماشي مشكل، c'est l'État qui prend en charge, le ministère. Donc les infrastructures, l'État aussi nous aide, etc. Les athlètes on a un grand sont projet pris en charge par l'État. Il n'y a aucun problème. C'est comment, à savoir avoir un réservoir d'athlètes permettant le renouvellement de Le réservoir اللي كان يهضر عليه زمور tout à l'heure. Prendre en charge déjà حنا مثلا في la Fédération algérienne d'athlétisme، انا وال président اللي عقب وانا اللي درت avant 2006 2006 2008, on va prendre les meilleurs talents chez eux déjà. Parce que علاه مثلا يخرج un talent في درك عندنا واحد في تلمسان ou bien في قسنطينه، يجيبوه للجزائر، بعد l'entraîneur اللي كان يونطريني فيه يقول لك انا علاه انا نخدم والاخرين يديو يا راه ça y est senior يروح. Donc on va prendre les athlètes. Avec leur entraîneur. Avec l'entraîneur. شوف خاطر غير تنميه، نهضروا على المدربين ثاني، نعاونوهم avec une formation كامل. Parce qu'on a parlé des athlètes, mais on n'a pas parlé également des formateurs. Des formateurs. Des formateurs. On voit que beaucoup, moi je sais que beaucoup de personnes de l'athlétisme ont quitté l'athlétisme. Monsieur Amar Bourras, pour le football, pour le cyclisme, pour d'autres disciplines. Et Comment pour les d'autres ramener pays. vers l'athlétisme? Et pour d'autres pays. Pour le Non, sambo, surtout même, à un d'autres moment pays. donné. Et pour, Surtout on a notre des pays. Compétences de premier ordre Dans qui les sont pays du ailleurs. Golfe, يمشيو. Comment faire pour les Le problème, retenir Mammar, ici? Justement, avant, on a formé beaucoup de cadres. يوليو leur wilaya, par exemple. Ils n'ont pas de moyens de travailler. Soit يروح يولي secrétaire général d'une ligue parce qu'il est conseiller des sports. C'est-à-dire يريح في البيرو. يريح في البيروات et cetera. 90% واللي راحوا l'étranger, c'est les meilleurs تاعنا. انا كنت en 1987 في la DTN. المديريه التقنيه. المديريه التقنيه تاع الفيدراليه، 50% تاع المدربين تاعنا مشاو en 2 ans. كيف راح ترجعهم؟ ما المشكل تاع ترجعهم ما ترجعهم، لازم نمدوا لهم 40 millions par mois و 30 millions par mois. ما تقدرش تمدها. ما تقدرش تمد. انا قال لك خطره تقدر تمدها المدرب، تقدر تمدها المدرب الوطني. المدرب الوطني peut-être, et encore. Il y a beaucoup d'entraîneurs, il y a beaucoup. انا ربحت deux médailles d'or, une médaille d'or olympique، عاونت plusieurs athlètes, j'ai sacré sixième Coupe du monde وكامل. Je n'ai jamais eu de عندي la paye تاعي اللي عطاوهاني l'État. Point. بكري c'était 20 000 dinars. 30 Et 000 dinars. Encore, vous avez été intégré Et encore. à la première entreprise. وانا j'ai été après intégré. انا ربحت deux fois, mais les autres, c'est très très compliqué. Parce qu'il y a la vie sociale également de l'entraîneur. حنا on a eu une discussion avec monsieur le ministre، قالنا faites-moi des propositions نتبعكم. Et à partir Il nous de l'a dit il y a 3 jours. قالنا faites-moi des propositions, pardon, نتبعكم. Le problème est que أنا je suis en contact avec tous les entraîneurs qui sont à l'étranger، ما يوليوش. C'est clair، ما يوليوش. Parce qu'il leur faut après, il faut se réintégrer في la fonction publique. واحد ما يوليوش Donc parce vous qu'ils n'ont dites, pas de ils ne ils veulent gagner le maximum d'argent درك باش كون يوليو عنده au moins. Maintenant, il faut garder اللي عندنا. اللي عندنا. Avec des textes. Mohamed Zemmour. Donc, le travail qui est fait par la fédération au niveau, en direction du ministère, je pense qu'il commence à porter ses fruits. Récemment, Pourquoi vous dites ça? Parce que dernièrement, le ministre a déclaré qu'il y aura beaucoup de pistes qui seront réalisées, des stades dédiés à l'athlétisme à travers les pays. Il a parlé d'une douzaine. Est-ce que vous avez été associé à la prise de décision sur les stades ou est-ce qu'il y aura des stades? Moi, Parce qu'il y a des pôles de développement. Ammar, عندك الحق. On va faire des pôles d'excellence, etc. en fonction des infrastructures راح نديروها. Parce que c'est important. Si on vous met dans un endroit où il n'y a personne. Bon. Mammar, je ne sais pas ce qui s'est passé les 4 dernières années. Ce que je sais, أنا كي كنت président de fédération 2006-2008, tout stade اللي كان يتبنى. Comment vous ne savez pas, Ammar, Ammar? Vous devez le savoir parce que vous prenez le passif et l'actif. Non, je ne savais pas comment les stades ont été suivis point de vue technique. Ah, d'accord. Mais pas, je sais ce qui se passe en athlétisme. Ah, ça, je ne sais pas ce point précis. Ah, كان عندنا un spécialiste qui, quand il y a un stade, et le ministère a donné une instruction. Maintenant, toute infrastructure qui se fera, il faut que la fédération spécialisée donne son avis. Ça, c'est une très bonne chose. C'est une excellente chose. C'est une excellente chose. On a des spécialistes. Maintenant, on a demandé مع ال ministère هالمره، قلنا لهم مثلا نعطيك des simples exemples، مثلا stade تاع تلمسان ما عندهمش l'électricité، ما عندهمش l'éclairage، stade تاع 5 juillet تاع هذاك الساطو on va faire une autre piste. كي تقول الساطو باش يفهم المشاهد، stade d'athlétisme تاع 5 juillet. تاع 5 juillet راح نديروا له une piste. ساطو انا نفهمك. ايه صح، les journalistes يقولوا ساطو. حنا كاع نقولوا ساطو، les téléspectateurs المشاهد. Téléspectateurs، صح، c'est le stade d'athlétisme تاع 5 juillet، راح خلاص c'est inscrit، راح يبدلوه complètement باش يولي performant pour le haut niveau. Les stades الاخرين مثلا بجايه خاصهم matériel، خاصهم ثاني l'éclairage وخاصهم la piste تاع échauffement pour faire un meeting كي نحبوا باش les équipes، حنا حابين نحطوا les équipes nationales تاعنا dans certains pôles، بجايه، باتنا. Pardon. C'est bien beau de dire qu'il y a tel, tel, tel stade, mais les régions elles-mêmes n'ont pas les moyens, les moyens de, j'allais dire d'occuper. Non, attention, on a le pays d'Afrique qui a le plus de pistes d'athlétisme. D'accord. Pistes. Mais on n'a pas le plus grand nombre de champions. Très bien. Bon, c'est pour ça. C'est ça. Moi, je pense qu'il faut arriver. Il faut retravailler dans Le meilleur exemple, c'est Annaba qu'on donnait tout à l'heure. Bon, voilà, quatre pistes d'athlétisme. Une piste ne veut pas dire avoir des champions. Mais non, c'est pour ça que je dis que il y a la formation, comme a dit. Il dit que vous avez pris de délocaliser le meeting. Non, si on décide de faire des meetings internationaux. Non, il faut déjà délocaliser le meeting d'Alger. C'est-à-dire qu'il ne s'appelle pas le meeting d'Alger, il va s'appeler le meeting international. Il sera à Béjaïa, il sera de même à Tlemcen. Ça, je ne sais pas, c'est le président qui peut fixer, Non, dire on pourquoi a, est-ce qu'il faut fixer. Pourquoi je dis ça? On a eu cette idée. Maintenant, il faut que Pour susciter de l'engouement. Absolument. Ça, c'est clair. Maintenant, il faut faire attention. Est-ce que l'IAAF acceptera qu'il y ait des meetings? Je pense qu'on n'a pas encore reçu la réponse. On a écrit, on n'a pas Ah, reçu vous avez fait la réponse. Proposition. Bien sûr, mais on veut, حنا, c'est pour la promotion. قال حنا نديروه في بجايه parce que بجايه فيها c'est la meilleure ligue مع الجزائر درك بجايه, un peu après certaines deux ou trois autres ligues. Et on veut aussi que les gens de Béjaïa يشوفوا un meeting, يشوفوا un meeting international وكامل. Donc vous dites, on a des champions تما. باش, pour résumer, vous dites, il faut revoir le financement du sport et notamment plus de moyens pour l'athlétisme. Au niveau local. Au niveau local, ça c'est important. La prise en charge des athlètes.